Buraya sözümüzü gitmeyi koydunuz. O da olsa, bakıtsız ömürüge bekerden beker kolmaydı. Ağında, kuanşında, kerine bir tolgaydı. Meneke kız silağın kazakbız, jengemizin adına testi başkarıp gelgen, ağamız Kalekeng söylüyordu. Meneke tağına bir akşılıktı, akşılıktı, karakasıtı, akşaştı, ağama vermesem bolmaydı. Bir kusam şişenizdir, kelesi sözdün kesege, özünüzde. Çetemiz mi? Mahul, meneke. Keşimizde kısık ben ala batarğanday, ağın dese, toy deseyge jatarğanday, jas bolsa da bas bolıp, önergele tərbiyesini jaslarga körsep jürgen, orsa öletti başkan jürgen teyindes jıq benin ağam, kasmış alvarına köp köylegine galstır jarasqan saparğandaydı. Bir kosa bir şeyinizdir, Sagen ağamızga söz bereyik. Kız örüs deydi oy. No, negizde, bugün kesinde Ne yüzü masanın kalıp mı? Ağışınlar. Kılber basımız, Roşan karındasın. Canım eşeğin, barayın, baktım ol. John'un hakkı olsun. Mr. Charles, köy oğla. Karındas bir otta bir jaksla. Speak, Kazakça söyle etkiler şu olur. Kegen gezdi. Noyen de ait biteyin, kaytadan sözlerimiz köy oğla. Kaytadan sözlerimiz noyen de bizim, no, kızımızın bir jaksağı var. Tasıp koyayım. Al kuyo bol arzana koyun canına sıraştın. Katıramızda ki sizin bravo sözünüz kalegen geliyorsunuz. Bana ki bergenlerimiz aynı vakitte toydan gaitsin ağayın. Onda bolsa yedik şahs niyet sözünün kezege. Bana ki os toydağı köbülün kaylağalardın nur dedim. Көңілі құлайға шықыр, Раушан қызына алып берген сыйлығымен бір дедім. Сөз кезегі сөйлесім бүкіл қамт ауылындағы үлкен емхананы басқарып жүрген мінеге. Менің теңдесшім галстукты ағам, үлкен врач, академик Нұрбек. Бір қосарып жүрсеңіздер, Нұр ағамызға сөз берейік мінеге. Рахмет. Аға жеңге, мына қазақтың жақсы сөз бар ғой, мына қызды қияға, ұлуяға қондырып деген. Мына сіз енді мына қызыңызды қияға жіберіп жатсыздар. Мына барған жерінде бақытты болсын. Раушан мен Чарльздің екеуінің мына тікен шаңырағы биік болсын, босағасы берік болсын. Біз соған әр уақытта тілектеспіз. Рахмет Нұраға, бір қол соқыма деп жеріңіздер. Ақын деген сөзі оқпен атылған мергендей, осылайға небір қаладағы белгілі қызметкер жақсылар келгендей, мінекей Сәкең бар, Қалекең бар, Нұрекең бар, үшеуіне қарасаңыздар екі жасқа қазақшалық батасын бергендей, ал үш жігітке қарасаңыздар қазақты басқарған Төле би, Қазбек, Әйтекенің өзі келгендей, бір қол соқыма деп жесеңіздер, осы ақ тілекке қосыламыз ба қайынды? Жоқ, мынау тамағы ағымыз екен, әжептеуір дайындалып келді десеңіздер, пожалуйста. Ал енді біз қосыламыз, төрт көзіміз түгел осындамыз десеңіздер, сізге берсін деп жатыр ғой. Қай жұртқа бұл жіберді? Сенеміз бе? Қай жұртқа бұл жіберді? Жігіт деген тойға беріп қамалма, ақын деген мейлі ол жақсы, мейлі ол жаман ба. Жас болса да бас болған ертең 2030 жылғы көк байрақты белгілеткен Нұрекең ұстаған көк байрақты заманда өзі бас болатын, би болатын, сөз берген шашына қарасаң Төлегенге батасын бен болған әкесі Базарбайдай болған аманға деп бір қосарып жесеңіздер әбігеге сөз берейік қанеке. Рахмет. Ал апке, аға, мынау тойларыңыз құтты болсын. Осы қуаныш ағай жалғасын тауып, үйдегі ініміз енді үйленіп, Құдай қаласа соның тойына келсек, осы әрқашанда осы дастархан жақсылыққа жайылып, қуанышқа жайыла берсін, тойларыңыз той боласын, мына құдалықтарыңыз мың жылдық болсын. Аман есен Лондонға барып, жақсылап тойлап, құдалықты атқарып, аман есен келіңіздер ортамызға. Біз енді күтеміз енді. Рахмет. Перевоттап қой ауылдың атқа мінерлері деп. Рахмет. Ондай болса ақын деген әр уақытта халықты шаңғысының қанатындай талыпты. Белгілі қалаға азаматтардың барлығы сөйлеп жатқанда теңдесші Кәшім Шалбарлы мінекей жігіттің сұлтаны менің ағам қалыпты деп келіңіз. Өкпе болып жүрмесін. Қойыңыз енді. Еркіндіктің бәрі сөйлеп жатқанда бір ауыз қысқаша, тілек болсын. Сен бүкіл қалаға жылу беріп отырған кісілер. Осы ма?
Raushan Charles. Вот сіздердің қуаныштарыңыз. Құттықтаймын тойыңыздарды. Бақытты болыңыздар. Рәшіде жалғастырады. Аман мен жалғастырып жіберейін. Құлман Абдимашұлы аға, бүгін сіздің өте бір қуанышты күн. Қызыңыз Раушан, күйеу балаңыз Чарльз. Осы үйлену тойы болып жатыр. Қарашанда аспандар ашық болсын, қосаласы берік болсын. Келесі жылы Чарльздер көбейіп, бізге Қазақстанға келе берсін. Сол үшін ғой сіздер алдындағы тосты алып қойыңыз. Ал рахмет тілектеріңізге. Сіздерге де тілеріміз жақсы тілек әрине, дендеріңізге саулық, дендеріңізге шипа. Мінекей Алла сақтап, әрістеріңізге әбір кетпес дәулет, кетпейіл бол Алла нәсіп берсін дейміз. Мінекей алағайын алып жібер қинаса, өлгенде ағам менің қай шараппен сыйласа, сол шарапты бол деп бір. Біреулер ішіп тамсанып, ішпесең ішпе, сүймесең, жұртпенен бірге ән салып, жұртпенен бірге билесең дейді. Сорсам кәдеге бір көңіл күй, әсерді осы ортадағы ұжымдас қызметтес апам мен жеңгемнің жолдастарының құрметіне арналады. Әдемі әсем көңіл күймен, әдемі әсем бимен нұреке қалеке сәке бейім жылғаны қабыл алыңыздар. Сіздер үшін келесі әдемі бейім.